Amai adơi, tơ anai kâo hmâo sa tơlơi Ơi Adai blŭ, kâo čang kăm pha hlăm či čang drơi hrăm bĭt. Snăn Yuăn pia chủ đề, đề drơi laĭ akŏ tơlơi hrăm anai jing răng bĕ, đăm brơi arăng plư diih ôh. Kơ ñu dah, kâo yơh hlăm Mathiơ dêh 24, êlan 4 hăng êlan 5. Snăn ñu hmâo tal sa. Snei. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ, Chúa Giêsu báo trước về tương lai. Tức là anăp tih. Snăn ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 24, êlan 4 hăng êlan 5 čih snei. Đức Chúa Giêsu đáp: Hãy cảnh giác, đừng để ai lừa dối các con. Êlan 5: Vì có nhiều kẻ sẽ mạo danh ta đến mà nói rằng ta là Đấng Christ, và sẽ dối gạt nhiều người. Snăn drơi ƀuh anai anŭn lu pô mạo danh khắp thế giới. Tui si kâo ƀuh. Snăn ñu mạo danh anŭn, ñu laĭ kâo pô pơtô, khua pô pơtô, kâo pô đại diện tơ anai, đại diện tơ adih. Tơlơi anŭn amâo laĭ arăng pia anŭn soh ôh, djơ̆ laih. Ƀiădah ih lăng. Tui si kâo ƀuh hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 1 ñu čih snei ayŏng amai adơi. Kâo kơ djơ̆ khua pô pơtô, kơ djơ̆ pô pơtô, kâo sa čô mơnuih đaŏ. Yôhan kơdrêč 10 êlan 1. Kâo laĭ kơ diih tơlơi sĭt nik, hlơi pô amâo mŭt ôh ti ƀăng phă war biăp, ƀiădah đĭ mŭt ti êlan mkăn, mơnuih anŭn jing sa čô kơnĕ leh anŭn mơnuih tlĕ mơhiă. Si tơlơi Yuăn ñu laĭ, cướp giết, mơdah anŭn kẻ cướp ñu laĭ hlăm tơlơi Yuăn. Anai tơlơi Yuăn, tơlơi blŭ tơlơi Yuăn ñu čih snei. Quả thật, quả thật ta nói cùng các ngươi, ñu laĭ, kẻ nào chẳng bởi cửa mà vào chuồng chiên, nhưng trèo vào nơi khác, thì người đó là trộm cướp. Djơ̆ mơ̆ hă? Snăn drơi răng ñĕk phung dôk ti Thái Lan. Răng ñĕk. Ƀuh ñu laĭ mục sư, hay là thầy truyền đạo, ƀơi Mi tih hrơi. Mơdah Mi, mơdah Prăng, mơdah pô anai pô adih. Hrơi ih kral ñu kơ ih dưi. Ih ƀu kral ñu ih dưi ôh. Ih kral lĕ ñu, ka djăp ôh. Ih lăng tơ anŏ phŭn ñu. Hlăm hdruôm hră mă Yôhan ñu laĭ: Kâo jing boh phŭn krăk, kâo jing phŭn boh krăk ƀâo, diih jing than. Drơi lăng phŭn ñu anŏ ñu čăt. Ih đăm ƀuh ôh, ih ƀuh phŭn anŭn tơnăn tŭ, tơnăn tŭ, kâo jing boh phŭn krăk ƀâo djơ̆ mơ̆. Pô dih jing phŭn krăk ƀâo djơ̆ mơ̆, snăn drơi ƀuh. Snăn neh, tal dua, ñu pia các giáo sư giả, kâo djơ̆ hlăm 2 Phi-e-rơ, kơdrêč 2, êlan 1, êlan 2. Nhưng đã có nhiều kẻ tiên tri giả xuất hiện trong dân chúng, và cũng sẽ có các giáo sư giả trong anh em. Họ sẽ bí mật truyền bá các tà giáo nguy hại, lại chối bỏ Chúa là Đấng đã chuộc mình, nhanh chóng chuộc lấy cho mình sự diệt vong. Snei kâo čang laĭ, hlăm 10 mta tơlơi phiăn ñu laĭ snei, diih amâo jăm kăn ôh tơnap kâo. Ñu čih hlăm hră Yuăn pia anŭn Sáng Thế Ký, leh anŭn Xuất Ê-díp-tô Ký, đe pia tơlơi kơbiă, kơdrêč 20 êlan 3. Tal sa, kâo čang laĭ kơ ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu laĭ drơi hăng Krist. Či drơi hăng Krist, drơi hăng Krist jing drơi pô đaŏ laih kơ Krist. Drơi lăng Yôhan kơdrêč 3 êlan 16 drơi ƀuh yơh. Snăn nă, ngao kơ Krist anŭn ñu laĭ, Krist čang laĭ drơi hăng Krist, Krist drơi ñu mối quan hệ liên, ñu pia anŭn liên kết với nhau. Snăn ñu ƀu čang brơi pô mkăn ôh. Tal sa đó là nghĩa, ñu pia nghĩa đen, còn nghĩa bóng. Drơi hăng djuai ană Đêga drơi. Ƀu djơ̆ ôh. Phung Yuan jŭ, Yuan ngŏ, Mi jŭ, Mi ngŏ, Mi kô̆ ñu pia, Mi anŭn, ñu hrơi ñu laĭ kâo yơh. Pô kiă biăp. Hlŏng čang lĕ pô kiă biăp. Pô kiă kriê anăk Đêga drei. Anŭn kơ dưi đại diện. Lĕ pô anŭn drei thâo ñu. Phŭn ñu msĕ si ƀơi Mi dih. Y Duen hă. Y Mut hă. Y Rong hă. Phung Mơčăm hă. Phung sang Đêga hă. Hă. Mă ta pô mkăn lŏ. Drei thâo phŭn ñu. Phŭn ñu anŭn phŭn ñu ih. Boh than ñu anai, drei thâo. Tơdah drei ƀu thâo ôh, thâo ñu đôč ñu laĭ kâo pô pơtô, khua pô pơtô, răm mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng dih. Ih răng. Tơlơi blŭ ñu hai snăk. Tơdah ñu blŭ ƀu mih ôh anŭn, ƀu hai ôh si ñu thâo mâo plư ih. Plư kâo, yơh mơ̆. Sa čô mơnê hăng ih kai anŭn, si ngă ñu blŭ hăng mơnê, ñu blŭ êdu ŭn hă, ñu blŭ khăng hă, ñu blŭ êdu, blŭ ŭn. Snăn kơ ñu thâo plư mơnê anŭn, hrơi kơ ñu, ñu thâo plư mơnê anŭn, hmư̆ asăp ñu. Tơlơi anai mơ̆ mơ̆ thê snăn ôh, tơlơi anŭn ôh. Yua dua, kâo djơ̆ hlăm 2 Phi-e-rơ, kơđi 2 êlan 1, êlan 2. Tal tlâo, ñu pia anŭn trách nhiệm các thánh linh. Các con yêu dấu đừng tin tưởng mọi thần, ñu pia hlăm čih 1 Yôhan, kơđi 4, êlan 1 truh êlan 3. Bản dịch NVB. Ñu čih đŏk lŏ, các con yêu dấu đừng tin tưởng mọi thần linh, nhưng phải thử thách thần linh xem có phải xuất từ Đức Chúa Trời hay không, vì có nhiều tiên tri giả đã xuất hiện trên thế gian. Êlan 2. Nhờ điều này, các con biết được thần linh của Đức Chúa Trời, thần nào tuyên xưng Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu là Chúa Cứu Thế. Cứu Thế này, ra đời bằng thân xác, thì thần ấy đến từ Đức Chúa Trời. Ƀiă êlan 3 ñu čih. Còn thần linh nào không tuyên xưng Đức Chúa Trời hay là Đức Chúa Giêsu như thế thì không đến từ Đức Chúa Trời. Đó là thần của kẻ chống Chúa Cứu Thế mà các con đã nghe sẽ đến và hiện nay đang ở trong thế gian rồi. Lŏn ala anai. Sĕ kâo čang laĭ kơ ih. Pô dih laĭ kâo mục sư. Đaŏ kơ Aê Diê. Ƀiădah mục sư anŭn lĕ pô. Mục sư anŭn djŏ mơ̆ hă, Y Duen ñu trŭn hai hă. Mục sư anŭn djŏ mơ̆ Y Duen hă. Ñu čih klă tơ anai brơi ih động não lên. Yuan brơi ih động não lên, ih sẽ hiểu cái câu Kinh Thánh này nó muốn ám chỉ những cái gì. Phải suy ngẫm ngày và đêm dựa vào Giô-suê đoạn 1 câu 8. Wơ̆t kơ Thi Thiên đúng không? Đoạn 1, hình như là Thi Thiên đoạn 1 câu 3. Ñu laĭ mơ̆, suy ngẫm ngày và đêm. Kâo đŏk lŏ. Tal sa các, tức là trắc nghiệm, tức là trắc nghiệm, tức là bài thi mà. Đây là gọi là bài thi. Trắc nghiệm các thánh linh, Yang Bơngăt Hiam. Dựa vào Giăng thứ nhất, đoạn 4 câu 1 và câu 3. Đó là Giăng bản dịch NVB. Các con yêu dấu như là đừng tin tưởng mỗi thần, tức là jih jang yang, nhưng phải thử các thần linh xem có phải phát xuất hay là xuất phát từ Đức Chúa Trời hay không. Ƀuh mơ̆? Đức Chúa Trời. Ñu mâo Đức Chúa Cha, Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Linh, Đức Chúa Trời và Đức Chúa Con. Snăn tơdah mơnuih hrơi anŭn ih kơ čang laĭ, mơnuih anŭn hrơi. Djŏ mơ̆ hă mơnuih phung Y Duen ñu kơ hrơi hă? Tơdah mơnuih Y Duen ñu kơ hrơi. Drơi thâo anai kơ pul drơi. Ƀu thâo anai phung mục sư sĭt. Phung sĭt. Drơi ƀu thâo krăl ôh mơnuih anŭn mơ̆ng ñu hrơi. Thâo djăp dih. Kâo laĭ ih djăp dih. Hluh kah? Hiểu chưa? Kâo brơi đŏk lu bĕ, brơi suy gẫm lu bĕ. Chắc chắn arăng laĭ kâo tà giáo, nhưng không bao giờ tà giáo. Chúng ta không xem bằng mắt được, nhưng mà chúng ta phải động não lên rồi lại. Ih mới hiểu được cái ý nghĩa của nó sâu sắc thế nào. Xin lỗi, kâo laĭ kơ ayŏng adơi, kâo không phải là mục sư hay là thầy truyền đạo, nhưng kâo cũng trải qua, ñu pia lớp học Kinh Thánh. Đã có chức vụ, nhưng kâo pơjao chức vụ, nhưng mà chức vụ Đức Chúa Trời lựa chọn nó ngon hơn, hay hơn. Êlan tal dua, Nhờ điều này các con biết được Thần Linh của Đức Chúa Trời. Thần nào tuyên xưng Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu là Chúa Cứu Thế, ƀuh mơ̆? Tuyên xưng Đức Chúa Giêsu. Kâo hrơi msĕ si Ama Lan hrơi mơ̆ng dih. Kâo hrơi sưn, ñu hrơi sưn bĕ. Kâo hrơi ană ƀiă la, ƀôdah kơ pul kơ phung lăm tơkrih, ba prah, blơi prah. Anŭn kơ drơi thâo krăn lĕ. Sĭt, kâo lăk pơtlŏ. Hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 10, êlan 1. Quả thật, quả thật, ta nói cùng các ngươi, kẻ nào chẳng bởi cửa mà vào chuồng chiên, nhưng trèo vào nơi khác thì người đó là trộm cướp. Rõ chưa? Ih phải rõ. Đăm lĕ ôh, hră Kôrintô anai, hră thư thứ nhất, thư thứ hai, thư thứ nhì. Nhưng mà trong đó là 66 sách, 39 với 27 sách. Cựu ước có 39 sách, Tân ước có 27 sách, tổng cộng là 66 sách. Tác giả là 40 tác giả. Trong Mathiơ, sorry, trong 2 Timôthê, kdrêč 3 êlan 6. Cả Kinh Thánh là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn có ích cho sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị và dạy người trong sự công bình. Đó là trong Timôthê nhì, đoạn 3 câu 16. Tức là cả Kinh Thánh bởi Đức Chúa Trời soi dẫn có nghĩa là hlăm ñu pia anŭn, msĕ hlăm Sáng Thế Ký đoạn 2 câu 17 samơ̆. Snei, ñu lĕ anŭn, cảm thúc có nghĩa là bi msur ai tiê ih čih anŭn. Ñu kơ đơn giản là hiểu như vậy, nôm na hiểu như vậy. Msur ai tiê ih čih anŭn. Hlăm pô čih 42, hình như là bao nhiêu? 40 tác giả, 1400 đến 1500 năm hoàn tất. Anŭn yơh, chủ đề anai là chủ đề là răng bĕ. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih anai hãy cảnh giác. Kâo blang tơlơi anai răng bĕ, đăm brơi arăng plư dih ôh. Ih đừng có tưởng ih lăng hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai anai, ñu không, ih ka thâo săng ih lăng hră Yuan. Leh kâo mâo bằng dịch. Kâo lăp pă kâo mâo bằng dịch, bằng ñu bĕ, sẽ dŏ ñu kích tiết, cái trích dẫn ñu bĕ, Kinh Thánh hả, trích tiết, Kinh Thánh ñu bĕ tơ anŭn, kâo mâo. Tơ Thái Lan či dua čô đôč mâo hră. Yua ih lăng sa hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ ih lĕ thâo yơh, hluh yơh, săng yơh. Không bao giờ, chưa đâu. Kâo lăp pă ih mâo hră giải nghĩa. Leh ih tìm tòi trên mạng xã hội, Google, cái câu này ñu dịch như thế nào, ih hiểu như thế nào. Snăn. Anai yơh kâo brơi ih răng. Pô nik ñu dŏ ti Thái Lan anai. Wơ̆t ti ala dăp ngư Tây Nguyên samơ̆. Msĕ kâo nhắc kơ ti Tây Nguyên samơ̆. Ñu laĭ Krist. Khua pô pơtô ñu laĭ. Msĕ si hlơi pô. Ama Pri, ƀuôn ti Nam Hai. Leh anŭn hlơi pô, ti Gia Lai dih, msĕ si mục sư, si mục sư anŭn, ñu nao čar Mi lĕ wĭt, kơ wĭt lŏn anŭn, wơr yơh. Anŭn. Leh anŭn mục sư tu, mục sư ti leh. Ñu mă bruă kơ kơnuk kơna. Hlơi pô mơtĕ anŭn, kơnuk kơna mơtĕ anŭn, ih ƀuh mơ̆? Ih rŏ kah, kâo laĭ tơ. Hlăm hdruôm hră 1 Yôhan, kdrêč 4 êlan 1 truh êlan 3. Phŭn ñu, phŭn kơnuk kơna dih phŭn ñu. Anŭn yơh ih răng. Ñu hrơi anŭn, kơnuk kơna ba nao ñu. Kâo răk mơ̆ lŏ. Các con yêu dấu đừng tin tưởng mỗi thần, tức là chỉ một mà, nhưng thần linh như là, nhưng phải thử thách thần linh xem có phải xuất phát hay là phát xuất từ Đức Chúa Trời hay không. Đấy, vì có nhiều tiên tri giả xuất hiện trên thế gian. Lần 2, nhờ điều này các con biết được thần linh của Đức Chúa Trời, thần nào tuyên xưng Giêsu là Chúa Cứu Thế ra đời bằng thân xác thì thần ấy đến từ Đức Chúa Trời. Rõ ràng. Hay chưa? Thấy không? Hay chưa? Cái câu 3. Các con, sorry. Còn thần linh nào không tuyên xưng Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu từ, tức là Đức Chúa Trời như thế thì không đến từ Đức Chúa Trời. Rõ ràng. Ih lăng mơ̆, bản dịch NVB. Snăn kâo mơ̆ lĕ.